Nanglitum aphan thang alam pachini aphrang labangso video ke isi prekjek-i, neli ta pini si selam chenglang, kaikai ke lapensi video selam-i, amat pini abang ke hala Samsung J2 pensi video try lang pian lo, editing ke lapen lo. Anke pini abang ke pu ilitum along neli kechopha pon do ke hai raikom ingti, lasi alangli kopi aning kematha lapen kopi aning kachethe si akehai Christine Teron aphan hijab kaselam pima, nanglitum ta chinine det tahai. Lasi labangso video kecheng pen kejut nangle-an non, alangli pensi ilitum aphan nangthan ponpo kopi aning kangsam lapen pi ajoine si alangliphan hijab kibu pima. Ante alangli henlo akehai raikom ingti, lasi alangli pen le si to raikom nangli kecheng pen. Kardom, neli henlo raikom ingti, lapen neli channel kelangver kaike kelangver arat do-an sitame nanglitum aphan suri suri ning kangsam kardom, kardom, neli sitame YouTube along pini abang ke pen sita prekjek nanglitum aphan, nelitum dak Christine aphan la-an kaching ponji ke lapu henlo. Alangliphan ke non malom ke Christine aphan neli hijab kaselam pi, non kethang ok apor hijab kaselam pi. Lasi nanglitum video theklongji. Lasi alangliphan neli ning kangsam ke la, neli ning kangsam pen gift kachipi mate isi ning kangsam asin kachipi pu ajir ding rilo sitame, neli sitame apor ave lapen alangli phone number ta ave amatsi pini pharmacy along het ansi neli ta pilong pinlo. Lapen non malom ke Sir Christine a-YouTube channel sitame unsubscribe si ke-ong, athe hala BJP alun kelun hai-etlo, alun kelun, lasi alangliphan unsubscribe 900 ke 43 vet, amat unsubscribe lapen ke 53K lero, 43K pen 53K, ante 10K ne ko-an ne ke bat si unsubscribe det det. Lasi isi akimi lo unsubscribe ta bat thurong lo. Lasi alangli ke chingki mevik, neliphan thang, neliphan sonsone nangchingki nangji a-ot ave sitame alangli kaike sitame neli phone call sita WhatsApp along message pi sita nangchingkidun. Lasi alangliphan ke neli ning sangvik, nelitum kadokave le unsubscribe sitame neli ke. Lapen neli phone lo, la neli YouTube channel ta duita do, kadokave sitame alangli. Lasi lala sitame neli alangliphan ke subscribe lapu lapen video keklang ke share phitphit. Hai raikom ingti Karbi lo, nanglitum sitame humri dam namas, akehai Sir Christine YouTube channel sitame humri dam. Tangte 100K pale nang non mamat. Lapen alangli puthot chetong, kardom. Kardom jirpo jirpi, lapen neli YouTube channel kelang, kaike kelangver a-viewers do-an aphan tame nanglitum aphan pini ke neli lason a-video he nangselam pilo, nanglitum ta theklonglo. Lasi a-video ka-edit jongsi konane chokche dolang pulote next a-video mate kaprek a-video along non keselamji abangsi bor-i ponpo. Lasi laso video ke Sir Christine aphan hijab kaselampi a-video mate hijab kibupi a-video angbong aphuthak si nangchethanlo lapen Sir Christine aphan unsubscribe lap sitame neli abang ke unsubscribe krepin pen, sitame alangliphan ning chingsamvik, lasi unsubscribe krepin pen alangliphan unsubscribe apor sitame neli video selam pilo lapen hijab ipak sitame neli chipilong. Lake nanglitum kadokave ahirjume lo. Lasi sir aphan unsubscribe nang pu apor ahut ke 43K ne ko-an ne anvet. Non abang ke 53K ne ko-an ne le-etlo. Lasi unsubscribe sita ilitum inut banghini vet unsubscribe chot ke alangli thang ake loss ta ave. Lasi kadokave ta ning cheparong thu nang, neli ke hijab selam pithu lang ako. Lasi chonghon non dei Sir Christine. Kardom. Oh, lahenlo ho.